Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahallan nikaha wa nadaba ilaihi biqaulihi, "Wa ankihul ayama minkum was-salihin." Wa harramas sifaha wa au'ada alaihi biqaulihi, "Wa la taqrabuz zina, innahu kana fahsyatan wa sa'a sabila." Wassalatu wassalamu ala khairil mala, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Barakallahu lahuma wa baraka alaihima wa jama'a bainahuma bi khair. Amin ya rabbal alamin. Allahumma iftah baina baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Allahumma ij'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanahu. Amin. Ashabal fadilah, para ulama, para masyayikh, wabil khusus Hadratil Mukarram Kiai Haji Nawawi Abdul Muin, pengasuh Pondok Pesantren Banyuajuh, Pamekasan, Al Mukarram Kiai Haji Nasruddin, pengasuh Pondok Pesantren Sekar Anum, Pesantren Kolamul Jagi, para masyayikh sè laèn, sè bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut satu persatu asmaèpon tanpa mengurangi rasa hormat bhâdhân kaulâ. Para rabu sè padâ molja, Bapak Kepala Desa Bulengan Haji sareng sadhâjâ perangkatèpon sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, Sahibil Bait, Bapak Asmo'i sakeluarga sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, mantan sè berbahagia, èngghi ka'dinto tarètan Hamili sareng Lulu Fitriyah. Hamli, tarètan Hamli sareng Lulu Fitriyah sè bhâdhân kaulâ banggakan, hadirin hadirat kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Kaulâ mendapat kehormatan mangkèn nèka toju' neng korsèna mantan. Nèka berarti kaulâ èsoro nyetrum. Nyetrum aki, ghân toju' neng korsèna mantan, panèka setrum la èssè nèka. Lè, ta' onèng dhâggi' pa'-dâpa'an ka compo' napa bisa dârem, ghi-pangghi dhâggi'. Coma toju' neng korsè nèka kaulâ nèka nyetrum nèka, para rabu sè molja nèka. Karna nyetrum ka mantan sè kaduwâ, sè ghellâ' ampon alaksana'aghi akad nikah. Dimangkèn nèka malam pertama, sè mantan nèka adu'a, "Ya lailu tul, ya naumu zul, ya subhu qif, la tatla." Ya lailu tul, wahai malam, panjanglah engkau. Ya naumu zul, wahai ngantuk, hilanglah engkau. Ya subhu qif, wahai subuh, tahanlah, jhâ' dhuli ombâr. Nèka du'ana mantan anyar nèka, para rabu sè molja. Dhâddhi, dâ' remma malem sè terro lanjhângnga, ngantok sè terro èlangnga, sobbhu sè ta' dhuli terro ta' dhuliyâ ombâr. Artèna mon bisa terro dhâddhiyâ malem terros. Dâri, dâ' remma, dâri nè'matta arassaè dhâddhi mantan anyar. Ènto. Moghâ-moghâ Allah Ta'ala aparènga barokah dâ' mantan sè kaduwâ, barokah omorra, barokah rejekkèna, barokah èlmona, barokah katoronna. Mon èpastè andi' katoronan, moghâ-moghâ katoronan sè saleh, sè salehah, sè qurrata a'yun, sè ngabhâktè dâ' ka orèng seppo duwâ', aghuna ka aghâma, bhângsa bân naghârâ. Amin, Allahumma amin. Mantan sè kaduwâ èparèng kahidupan sè sakinah, mawaddah, warahmah, kèngèng ridhona Allah, kèngèng barokana Allah, bisa adhâddhiyâghi rumah tangganya sebagai surga, akadhi dhâbuna Kanjeng Nabi, "Baiti jannati, rumah tanggaku adalah surgaku." Ka'dinto mon rumah tangga ka'dinto dibina berdasarkan hukum Allah, saling pengertian antara suami dan istri, Masing-masing pihak menempati fungsi dan posisinya masing-masing, insyaallah rumah tangga ka'dinto laksana surga. Tapè manabi rumah tangga ka'dinto ta' dibina sesuai dengan aturna Allah, masing-masing pihak tidak menempati posisinya masing-masing, maka rumah tangga ka'dinto bagaikan neraka. Bagaikan neraka. Mèlana kita du'aaghi, moga-moga tarètan Hamli sareng Lu'lu' Fitria ka'dinto bisa menciptakan rumah tangganya sebagai surga yang ada di dunia, artinya yang membahagiakan kehidupannya dunyan wa ukhran. Amin, Allahumma amin. Nabi Daud adu'a sanèka, "Allahumma inni as'aluka arba'atan wa a'udzubika min arba'atin." Pangèran, bhâdhân kaulâ nyo'on empa' parkara. Nyo'on jhâu dhâri empa' parkara. Sè èpènta empa', sè èso'onè jhâu empa' kèya. Napa sè èpènta bi' Nabi Daud? "Allahumma inni as'aluka lisanan dzakira, wa qalban syakira, wa badanan sabira, wa zaujatan tu'inuni fi dunyaya wa akhirati." Adhu, Pangèran, bhâdhân kaulâ nyo'on dâ' ka ajunan Towan andi' lèsan sè ahli adzikkèr. Hebat. Andi' lèsan ahli adzikkèr, ahli nyebbhut asmana Allah, ahli bergerak karena nyebbhut asmana Allah, nyebbhut asmana Rasulullah, ahli maos Al-Qur'an, maos sholawat, kènto lisanan dzakira. Wa qalban syakira. Nomer dua, nyo'on andi' atè sè asokkor. Ujian sossa, sabâb manossa ka'dinto dhâng-kadhâng èuji bi' Allah kalabân ujian senneng, ujian bhunga, ujian bhâghus. Dhâng-kadhâng manossa ka'dinto èuji kalabân ujian sè berrâ', sè sossa, sè jhubâ'. Sossa, ta' andi' sè èkabâlânjhâ'â, mèskèn, kè'-sakè'an. Ka'dinto ujian. Baik dan buruk itu merupakan ujian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kita, Nabi Daud nyo'on dâ' ka Allah, nyo'on èparèngè sabbhâr. Bhâdhânna menerima ujian dari Allah, saè ujian sè bhâghus otabâ ujian sè èuji kalabân kabhâghusân. Moghâ-moghâ kabhâghusân ka'dinto bisa dimanfaatkan untuk ngabhâktè dâ' ka Allah bân èsokkorè bâdâna kabhâghusân ka'dinto. Èuji kalabân kajhubâ'ân, moghâ-moghâ kajhubâ'ân ka'dinto akan mendatangkan kebaikan bân sabbhâr menerima ujian kajhubâ'ân ka'dinto. Wa badanan sabira. Sè nomer empa' sè èso'on bi' Nabi Daud, "Wa zaujatan tu'inuni fi dunyaya wa akhirati." Nomer empa', bhâdhân kaulâ nyo'on èparèngè binè, pasangan hidup sè bisa atatolong dâ' ka bhâdhân kaulâ urusan dhunnya bân urusan akhèrat. Wah, hebat. Mon pas Lulu' Fitriyah dhâddhi binè sè bisa atatolong dâ' Hamli urusan dhunnya bân urusan akhèrat, senneng, nè'mat. Urusan dhunnya bisa atatolong, minimal palèng sakonè' bisa nyè'-ngènyè', bisa menghemat ponapa, nyokkorè ponapa sè èkaollè bi' rakana. Ponapa sè èkaollè bi' rakana dihemat, ènyè'-ènyè', ghân sakonè', èsokkorè, sanajjân sakonè' dhâri rakana ka'dinto. Ka'dinto nyamana rèng binè' atatolong ka rèng lakè' urusan dhunnya. Napa polè bisa sambi nolongè akasa, mokka' toko, ompamana, sambi abâddhâi, aghâbây ès, èsabâ' è freezer, èjhuwâl, arao, mon arao nèka pantesan sè lakè', nèka para rabu sè molja. Pantesan sè lakè', sè nèka, mon arao, nèka. Lah, dhâddhi orèng binè' nolongè rèng lakè' urusan dhunnya bân urusan akhèrat. Kènto sè èso'on bi' Nabi Daud. Dâremma orèng binè' nolongè rèng lakè' urusan akhèrat. Mon sè lakè' tellat abhâjâng, èpaènga'. Sè lakè' ta' ghellem berjamaah, èajhâk, "Torè, Ka', solat berjamaah, sampèyan dhâddhi imam, kaulâ dhâddhi makmum." Mon bâdâ rèng mènta sombhângan ka sè lakè', yâ, na, bâdâ rèng mènta sombhângan, remma, "Oh, sampèyan ta' andi' nèka, Ka', pèssè nèka, ghulâ sedekah untuk amal jariyah." Nèka orèng binè' nolongè orèng lakè' urusan nè'mat ta' nè'mat mon sanèka? Nè'mat. "Wa a'udzubika min arba'atin." Bhâdhân kaulâ nyo'on jhâu dâ' ka ajunan Tuhan dâri empa' parkara, Pangèran. Ca'èpon Nabbhi Daud. Napa sè èso'onè jhâu bi' Nabbhi Daud? "Allahumma inni a'udzubika min waladin yakunu alayya sayyidan." Nomer sèttong, bhâdhân kaulâ nyo'on jhâu andi' ana' sè dhâddhi majikan, dhâddhi jhurâghân dâ' bhâdhân kaulâ, Pangèran. Mon pas Pa' Asmu'i andi' pottra Hamli, pas dhâddhi jhurâghân ka Pa' Asmu'i, dâ' remma parasaanna? Pas dhâddhi majikan. Ana' dhâddhi jhurâghân ka rèng towa. Ana' dhâddhi majikan. Rèng towana èghâbây kot-sorkot, èghâbây pembantu. Na'udzubillahi min dzalik. Bâgi Hamli bân Lulu andi' pottra, pas pottrana dhâddhi majikan, dhâddhi jhurâghân. Adil makmur, dhâbuna rèng kottha. Ana'na adil model, emma'na soro ajemmor. Bâdâ tadâ'? Bânnya'. Nèka nyamana ana' dhâddhi jhurâghân ka rèng, na'udzubillah min dzalik. "Wa a'udzubika min imra'atin tusyayyibuni qabla waqtil musyib." Nomer duwâ', bhâdhân kaulâ nyo'on jhâu dâ' ka ajunan Tuhan andi' binè sè maceppedhân tombuna obân sabellunna bâktona tombu. Mon pas Lulu, dâ-maronda malolo, sè lakè' dâteng marengngot. Ollè pèssè marengngot, ta' ollè pèssè marengngot. Ghi' bânnè bâktona obân, la obân. Èngghi napa èngghi? Nèka imra'atin tusyayyibuni qabla waqtil musyib. Perempuan mempercepat tuanya suami sebelum waktunya tua. Perempuan mempercepat tumbuhnya uban suami sebelum waktunya tumbuh uban. Na'udzubillah. Wa a'udzubika min malin yakunu wabalan alayya. Nomer tello', bhâdhân kaulâ nyo'on jhâu dâ' ka ajunan Tuhan dâri andi' dhunnya, andi' arta sè nyambi bâlâi ka abâ'. Andi' arta tapè nyambi bâlâi. Andi' arta ollèna nèpo, ollèna korupsi, ollèna co-ngoco, ollèna cem-macem, ollèna ngèco'. Makè andi' dhunnya, ta' kèra tennang odi'na. Èngghi napa èngghi? Dhunnya nyambi bâlâi ka abâ'. Nomer empa', "Wa a'udzubika min jarin law ra'a minni hasanatan katamaha, law ra'a minni sayyi'atan afsyaha." Nomer empa', bhâdhân kaulâ nyo'on jhâu andi' tatangghâ sè mon ngatèla' kabhâghusân bhâdhân kaulâ èrep-èrep, èpen-sèmpen, tapè mon ngatèla' kajhubâ'ân bhâdhân kaulâ èbâr-sebbhârraghi ka orèng bânnya'. Nèka tatangghâ curang, tatangghâ kanca, ya, kanca tidak adil, kanca tidak jujur, tatangghâ tidak jujur. Mon abâ' alako bhâghus, èpen-sèmpen, disembunyikan. Tapè mon abâ' alako jhubâ' sakalèyan, dhâddhi sakottha, dhâddhi samekkasân. Wah, bâr-sebbhârraghi. Tokang napa? Tokang ngarumpi. Tokang napa can TV karowa? Gosip. Tokang gosip. Èngghi napa èngghi? Tatangghâ. Lah, nèka coba, nèka Hamli pabânnya' maca du'a Nabbhi Daud nganèka dhika. Allahumma inni as'aluka lisanan dzakira wa qalban syakira wa badanan sabira wa zaujatan tu'inuni fi dunyaya wa akhirati. Wa a'udzubika min waladin yakunu alayya sayyidan, wa min imra'atin tusyayyibuni qabla waqtil musyib, wa min malin yakunu wabalan alayya, wa min jarin law ra'a minni hasanatan katamaha, law ra'a minni sayyi'atan afsyaha. Ka'dinto du'a nyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maghi mantan laju, ta' napa du'a nganèka dhika para rabu sè molja. Ma'lè èberkadhin omorra bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi ta' kop-cokop sanèka malolo, kodhu bânnya' bergaul bân orèng-orèng soleh. Bânnya' bergaul bân orèng-orèng sè takwa dâ' ka Allah. Bânnya' bergaul, bis-cabisan ka ulama-ulama sè bisa nonton. Mèlana parlo apol-kompol neng pol-kompolan neng Nahdlatul Ulama. Èngghi napa èngghi? Neng Muslimat NU, neng Fatayat NU. Ma'lè bisa apol-kompol bân orèng soleh. Mujalasatus shalihin al-fudala. Along-polong toju' bân orèng soleh sè padâ andi' kaotama'an-kaotama'an kabbhi. Lèbât kemma. Mon ta' sempat nyabis ka dâlem, ta' sempat bis-cabisan ka rèng soleh, ta' sempat bis-cabisan ka rèng wali, akompol neng Nahdlatul Ulama lèbât kegiatan Lailatul Ijtima. Èngghi napa èngghi? Akompol bân orèng-orèng soleh nga' nèka adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân nèka sè kodhu èladhinin bi' NU dalam membina masyarakat. Dhâddhi NU nèka para bu sè molja, bânnè ghun bâdâ ismun tapè tadâ' musammana malolo. Ismun bila musamman, wujuduhu ka'adamihi, bâdâna padâ bân tadâ'na. Tidak. NU harus bergerak aladhinin masyarakat. Bâdâ orèng mantanan nga' nèka-nèka, Pak Asmu'i, èladhinin bi' pengurus ranting. Èngghi napa èngghi? Èladhinin, èurusaghi, Pak, pola parlo sèwa'an tarop. Maghi ta' noro' majâr, maghi tuan rumah sè majâr, ghân ètolongè ngurus bhâi bi' ranting, la poko'. Èngghi napa èngghi? Ngurusaghi sound systemnya nèka, bagian hiburna, penerbang-penerbang ghellâ' nèka. Iyâ, iyâ, penerbang-penerbang. Artèna tokang tokol terbang, bânnè penerbang-terbang sè nèka. Penerbang-penerbang. Èurusaghi. Dâ' Kè Nur. Nèka poko' tuan rumana. Mon NU ghellem aladhinan. Napa polè nèka masalah pernikahan. Akad nèka, nèka para bu sè molja mempunyai fungsi hifdzuddin dan hifdzun nasl. Dalam maqasidul khamsi, tujuan syariat sè lèma', akad nèka, nèka mempunyai tujuan èngghi panèka hifdzuddin, ajâgâ aghâma. Orèng abinè, orèng akabin, orèng anikah, nèka dalam rangka menjaga agama. Kalakona NU ajâgâ aghâma. Ajâgâ aghâma. Dâ' remma aghâma nèka sè lancarra, sè tadâ'â gangguan, tadâ' aliran-aliran sesat, tadâ' aliran-aliran yang membingungkan dâ' ka masyarakat. La, mon NU neng-enneng nèka. Dhâddhi bâdâ napa? "Man ra'a ghanaman fi ardi falatin fanama fa akalaha dzib, fala talumanna illa nafsah." Sapa-sapa orèng ngowan embi' neng tegghâl ra-ara, pas èdina'aghi tèdung. Ngowan embi' neng tegghâl ra-ara, èdina'aghi tèdung, èkakan bi' serigala, èkakan bi' macan. Jhâ' nyala'aghi sèra, nyala'aghi abâ'na dhibi', ma' tèdung jhâ' rèng soro ngowan embi'. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi pengurus NU nèka sanèka. Mon dhâddhi pengurus NU nèka berarti tokang ngowan, ngowan masyarakat, malè ta' èkakan macan, malè ta' èkakan serigala. Lah, mon dhâddhi pengurus NU tèdung, akhèrra ommat èkakan bi' golongan-golongan laèn. Lah, jhâ' nyala'aghi sèra para bu sè molja, nyala'aghi tokang ngowanna ma' tèdung. Èngghi napa èngghi? Sè lebbi sara polè, nèka, "Wa ra'is syati yar'a ghanamahu 'anil asadi, fa kaifa idza kana ar-ru'atu laha dhi'abu." Orèng ngowan embi' panèka mostèna ajâgâ embi'na jhâ' sampè' èkakan macan. Maka bagaimana jadinya mon tokang ngowanna dhâddhi macan dhibi'? Wah. Dâremma? Dhibu nèka ta' èngghi. "Wa ra'is syati," orèng tokang ngowan embi', "yar'a ghanamahu 'anil asadi," mostèna ajâgâ embi'na dâri macan. Kan sanèka mostèna. Mon orèng ngowan embi', jâgâ embi'na tako' kakan macan. "Fa kaifa idza kana ar-ru'atu laha dhi'abu?" Maka bagaimana jadinya apabila si tukang gembala kambing justru jadi macan sendiri. Jadi serigala sendiri. Embi' nèbelli dhibi' kabbhi, kakan dhibi' kabbhi. Anyong. Èngghi napa èngghi? Nah, mangkana NU ghi' buru marè konferensi. Mangkèn pengurus-pengurus segar, muda-muda, Rois Syuriyana Kè Mannan Fudali Polagan, Tanfidiyana Kè Taufik Somberanom, Mustasyarra Kè Nawawi Abdul Muin, bân sè laèn-sè laèn. Nèka pengurus-pengurus segar nèka, para rabu sè molja. Pengurus-pengurus segar. Masa' dhâddhi ngowat embi' nèka, pas tèdungnga sè nèka, para rabu sè molja. Mon pas èkakan macan, embi' nyèra ghesèra nèka, nèka. Èngghi napa èngghi? Lah, dâ' bu indâ remma odi'in torè nèka. Napa tojjhuna NU? Hifdzuddin, ajâgâ aghâma. Sè palèng poko' dâri maqasidus syar'i, tujuan syariat itu hifdzuddin, ajâgâ aghâma. Aghâma Islam ala ahli sunnati wal jamaah. Bâdâ orèng moy-namoy ka masjid, jin marajin è masjid, ompamana, ten-talètènè ghâllu, cocok apa enjâ' bân abâ'. Èngghi napa èngghi? Iyâ, dhâggi' pas ghi' mandhâ kèman. Èngghi napa èngghi? Èjâgâ. Dhâddhi LTMI, LTMNU, Lembaga Tamyil Masajid Nahdlatul Ulama, paodi'. Khatib-khatib masjid itu bagaimana dikoordinir oleh Nahdlatul Ulama dalam rangka hifdzuddin, ajâgâ aghâma. Tako' kakan macan, tako' kakan serigala, tamaso' orèng akabinna. Orèng anikah, enga' nèka-nèka dalam rangka hifdzuddin, ajâgâ aghâma. Parkabinan nèka ajâgâ aghâma, ma'lè aghâma nèka terhormat, ma'lè aghâma nèka molja. Èngghi napa èngghi? "Wa laqad karramna bani Adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum minat thayyibat wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna tafdila." Bân dhemmi ongghu-ongghu engko' la amolja'aghi ka na' poto Adam. Na' poto Adam nèka èmolja'aghi bi' Allah Ta'ala. Èngghi napa èngghi? Dâri segi napso, napa bhidhâna ana' Adam nèka bân embi'? Napa bhidhâna bân ajâm? Napa bhidhâna bân enthok? Napa bhidhâna bân kocèng? Èngghi napa èngghi? Dâri sisi napso. Èngghi. Kan padâ, padâ bâdâ napsona. Mon kocèng, mon pon ghânjhâ nèka nemmo kocèng lakè', nemmo kocèng binè', ètabâng. Maghi la tandhâ', "Ta' mau, ta' mau, ta' mau." Pagghun ètabâng, grabak, grabak, grabak. Ding la èkennèng kèkè' lè'èrra, èsèngkang sanèka, "Wah, mau, mau, mau." Ancor ta' ancor aghâmana? Ancor ta' ancor aghâmana? Napa bhidhâna manossa bân kocèng mon sanèka nèka? Pas katemmon, naudzubillah, naudzubillah, rèng la marè akabin. Amli katemmon bân Lulu. Neng partellon, wah, ètabâng, grabak, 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 grabak. "Ta' mau, ta' mau," can Lulu. Ding la èkennèng pèghâ', "Mau, mau, mau." Napa bhidhâna bân kocèng ghellâ'? Lah, oleh karena itu, pernikahan ini dalam rangka hifdzuddin, ajâgâ aghâma. Rèng lakè' bân rèng binè' nèka padâ bân setrum, positif negatif. Èngghi napa èngghi? Bâdâ setrum, bâdâ massa. Èngghi napa èngghi? Mon setrum bân massa katemmon ta' teppa' neng-kennengnganna. Coba la kala' nèka kabel nèka sampèyan nèka. Pas pacampo setrum bân massa nèka, positif bân negatif. Dâremma? Konslet palèng sakonè'. Èngghi napa èngghi? Mon tapalang, katonon. Èngghi napa èngghi? Katonon. Mon katemmon ta' teppa' neng-kennengnganna, tapè mon setrum positif bân negatif katemmon teppa' dâ' kennengnganna la marè èsambhung. Katemmon neng dâlem meddhop, madâteng tèra'. Èngghi napa èngghi? Katemmon neng dâlem sound nèka-nèka bisa maranyèng sowara. Katemmon neng dâlem kipas bisa madâteng angin. Katemmon neng dâlem magic com bisa mamassa' nasè'. Katemmon neng dâlem AC bisa madâteng cellep. Èngghi napa èngghi? Katemmon neng dâlem setrikaan bisa madâteng panas. Intina mon la teppa' sambhungnga nyaman ngeccop. Ta' kèra katonon. Èngghi napa èngghi? Lah, manossa sanèka Hamli positif, Lulu negatif. Mon pas katemmon neng partellon, acampo katonon. Katonon jhâ' ghibâ ghâjâ', abâ'na dhibi' katonon, rèng seppona katonon, jhâdhi'na katonon, tatangghâna katonon, masyarakatta katonon. Èngghi napa èngghi? Todus ta' todus? Èna ta' èna ra-kèra? Èna. Apa artinya agama pasèn? Nah, èngghi napa èngghi? Lah, mon la marè, èngonjhângaghi kèyaè, èngonjhângaghi pangolo, sambhungnga la èpateppa', èntarè jhâjhân. "Qabiltu nikaha wa tazwijaha bil mahril madzkur." Sambhungan la teppa'. Ngècco bilâ bhâi. Ta' kèra katonon, ècopaghi ghu-lagghu, nyaman. Ngècopaghi lem-malem, nyaman. Ngècopaghi bu-sobbhu, ra'-para' sobbhu, ojhung nyamanan polè. Ngècop Hamli. Ta' ngècop kor la kowat tengngana. Jhâ' rèng la bhâghus sambhungnga, ta' kèra katonon. Tapè mon ghi' ta' qabiltu nikaha wa tazwija bil mahril madzkur, jhâ' la pola ngècop. Mangkèn luar biasa kabâdâ'ân generasi muda. Coba bayangkan, na'-kana' omor 14 taon SMP èkembhulin 19 orèng. Adhu, mon lessong sèttong, ghântongnga 19, dhâddhi napa nèka para rabu sè molja? Èngghi napa èngghi? Lah, nèka pas ta' rosak aghâma. Èngghi napa èngghi? Mèlana kan hokom ghânèka ghâllu, terlepas kita melaksanakan atau tidak. Anapa hokom mè' ngollèyaghi orèng binè' abinè lebbi dhâri sèttong? Mon orèng lakè' abinè lebbi dhâri sèttong. Mon orèng binè' ta' ollè alakè lebbi dhâri sèttong. Èngghi napa èngghi? Polana sè andi' bibit nèka orèng lakè'. Mon orèng lakè', ompamana nèka, abinè empa', andi' sabâ empa'. Namen ka sabâ A, sabâ B, sabâ C, sabâ D, ètamenin kabbhi, tombu, andi' sèra tamenan nèka. Andi' sè namen nèka, èngghi napa èngghi? Mon pas rèng binè' alakè empa', sè A namen, sè B namen, sè C namen, sè D namen, andi' ana'. Andi' sèra tamenan nèka. Andi' sèra tamenan nèka. Patè ètemmo sè andi' tamenan nèka. Pola sanèka, mowana andi' sè A, tanangnga andi' sè B, sokona andi' sè C, tabuna andi' sè D, pola sanèka. Nah, ini hifdzuddin. Ajâgâ aghâma. Penting èladhinin bi' NU pernikahan nèka. Nangghâ'aghi pangajiân nga' malem mangkèn nèka. Bagus. Bânnè paè nangghâ'aghi napa, Ka'? Ta' onèng kaulâ, Ayu Ting Ting. Nangghâ'aghi Ayu Ting Ting ompamana. Nè'ma'aghi pangajiân nga' mangkèn nèka para rabu sè molja, NU melibatkan diri. NU aktif aladhinin nga' nèka-nèka. Ini penting dalam rangka hifdzuddin. Dan NU punya tugas itu. Dalam rangka maqasidus syar'i, menjaga tujuan syariat, menjaga agama, agar agama ini baik, agama ini terhormat, agama tidak ternodai, agama tetap mulia. Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Islam ini agama yang tinggi dan tidak bisa ditinggiin, tak bisa ètènggiin. Karena Islam aturannya sudah sangat mulia. Èbâdâ'aghi aturan perkawinan, nga' nèka-nèka para rabu sè molja. Ma'lè bhâghus, bhâghus, tatoronna bhâghus. Nomor dua, maqasidus syar'i panèka yang juga harus dijaga oleh NU, hifdzun nasl, menjaga keturunan. Menjaga keturunan. Akad nikah nèka tojjhuna ajâgâ katoronan. Syariat juga tujuannya menjaga keturunan manusia. Ca'èpon dhân ghulâ ghellâ', naudzubillah min dzalik, mon pas Hamli katemmon bân Lulu è lorong, panèndhâ kocèng, hamil, rembi', bin sèra nèka ana' nèka? Bin sèra? Bin sabin. Bin sabin. Ta' ètemmo bin. Èngghi napa èngghi? Tapè, mon la marè qabiltu ghellâ'. Apolong, hamil, lahir, andi' ana', bin sèra? Bin Hamli. Hamli bin pasèra, bin pasèra, bin pasèra. Silsilana pas jelas. Mon ta' ètemmo asal usulnya, kor katemmo nèndhâ embi', nèndhâ ajâm, nèndhâ enthok, nèndhâ bânnya'. Andi' ana' ta' ètemmo binna. Rosak keturunan. Hifdzun nasl sebagai tujuan syariat rusak dengan, apa itu, percampuran seperti itu tanpa melalui akad nikah. Nèka yang harus dijaga oleh Nahdlatul Ulama di tengah-tengah masyarakat. Lah, mon NU neng-enneng, NU tèdung, NU ta' bergerak, para rabu sè molja. Kaulâ enga' bu-dhâbuna kèyaè-kèyaè seppo, Kè Syarkawi, Kè Matamin, Kè Hifni, Kè Dul Mu'in. Nyatana, ommat nèka, para rabu sè molja, mudah diatur. "Al-muslimuna kulluhum ala khair." Orèng Islam rèya sakabbhiyânna saongghuna bhâghus, berada dalam kebaikan. "Innamad dhu'fu fil qiyadah." Kelemahan itu terletak dalam kepemimpinan. Ommat nèka bhâghus, mudah diatur. Èngghi napa èngghi? Mon dhâbuna kèyaè mèra, mèra, dhâbuna kèyaè celleng, celleng, dhâbuna kèyaè potè, potè. Èngghi. Lah, NU nèka kompolanna kèyaè. Èngghi napa èngghi? Lah, "Al-muslimuna kulluhum ala khair." Orèng Islam nèka seluruhnya, sesungguhnya berada dalam kebaikan. "Innamad dhu'fu fil qiyadah." Hanya saja kelemahan itu tergantung, terletak dalam kepemimpinan, terletak dalam kepengurusan. Kalau yang jadi pemimpin, yang jadi pengurus baik, maka umat ini akan menjadi baik dan bisa dibawa ke mana saja menuju keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâri ka'dinto ngèrèng, jâgâi Nahdlatul Ulama ka'dinto, para rabu sè molja. Jâgâi, nèka dhâdhinggâllâ orèng wali, dhâdhinggâllâ orèng-orèng alèm, dhâdhinggâllâ orèng-orèng sè semma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâri bângaseppo-bângaseppo kita sè soleh, sè soleh. Nèka, mon ta' èjâgâ bi' kita, ta' èkaèmanè, sèra sè ngèmana nèka? Èngghi napa èngghi? NU nèka benteng, benteng Islam ala ahli sunnati wal jamaah. Mon NU ampon tidak bergerak, mangkèn radio, TV, lain-lain sebagainya, napa polè HP. Nèka la bânnya' menyimpang dhâri ajaran Islam ahli sunnati wal jamaah. Èngghi napa èngghi? Molod bid'ah, salameddhân bid'ah, tahlilan bid'ah, qunut bid'ah. Nèka banyak dikumandangkan. Èngghi napa èngghi? Lah, mon pas NU neng-enneng, nèka ta' mabâdâ gerakan, ta' mabâdâ jawaban di tengah-tengah masyarakat. Seperti mangkèn aladhinin rèng akabin, nga' nèka, rèng anèka, nga' nèka. Tolos masyarakat nèka kakan macan, nèka kakan serigala nantinya. Èngghi napa èngghi? Lah, dhâri nèka para rabu sè molja, dhân kaulâ sangat, sangat, apa napa, setuju, sangat mendukung cara yang ditempuh oleh ca-kanca NU, para masyayikh NU di paghântenan ka'dinto, aladhinin masyarakat lèbât kegiatan pangajiân sampè' orèng mabâdâ salameddhân hajji, ladhinin, orèng mabâdâ salameddhân nikah, ladhinin, orèng mabâdâ kapatèyan, ladhinin, orèng mabâdâ napa, salameddhân khitanan, 40 arèyan, ladhinin. Ka'rowa kabbhi amalan-amalan sè bâdâ dhâsarra dhâri Ghustè Allah, dhâri Al-Qur'an, dhâri dhâbuna Kanjeng Nabi, hadis, bân dhâri lampana ulama-ulama soleh. Nèka. Ta' rèng-orèng nyar-anyar mangkènan nèka, rèya bid'ah, rèya bid'ah, rèya bid'ah, rèya bid'ah. Kan sanèka, èngghi napa èngghi? Èngghi. Kenapa? Dhâng-kadhâng polana ta' mèlo bâgiyân. Mon mèlo bâgiyân, pas ta' bid'ah, para rabu sè molja. Mon mèlo bâgiyân, pas ta' bid'ah. Polana ta' mèlo bâgiyân. Lah, dhâri ka'dinto ngèrèng kènto dhingghâllâ ulama-ulama seppo, ladhini bi' kita, pelihara bi' kita, tentunya dengan jalan menghidupkan Nahdlatul Ulama. ulama. Lèbât kemma, lèbât kegiatan Lailatul Ijtima'. Ngajhi. Ta' napa mangkèn nèka, Lailatul Ijtima', dzikèran, sarwa, maca kètab Bidayah, maca kètab Adzkiyah, maca kètab Safinah, maca kètab Sullam. Ta' napa para rabu sè molja. Ta' napa hataman ghânèka nèka. Alumni Haramain, Mekkah bân Madinah ka'rowa, mabâdâ hataman kètab Sahih Bukhari, mabâdâ hataman kètab Sahih Muslim. Padahal la èkèyaè kabbhi, la lem-alem kabbhi. Ka'rowa mabâdâ hataman kètab hadis Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Padâ pènterra, padâ alemma pon. Iyâ, alumni Sidogiri mabâdâ hataman kètab Fathul Mu'in. Yâ, dissa. Sè noro', sè ngajhi nèka la èkèyaè kabbhi, la andi' pondhuk kabbhi. Sè molang dâri Sidogiri napa? Paling tidak mengukuhkan keyakinan kita, ilmu-ilmu pengetahuan kita yang bersanad, bersambung kepada ulama-ulama seppo sampè' dâpa' ka Ghustè Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nèka ghâllu. Jadi, ma'lè tasambung antarana kepentingan NU bân kepentingan bâdâna mantan, bâdâna pernikahan. Para rabu sè padâ molja, pernikahan panèka paling tidak mengandung empat hikmah. Nèka, lè. Pernikahan nèka paling tidak mengandung empat hikmah. Nomer sèttong, pernikahan nèka mengandung hikmah ibadah, hikmah ubudiyah. Orèng akabin nèka padâ bân ibadah, para rabu sè molja. Malah Imam Hanafi menyatakan pernikahan nèka ibadah. Imam Syafi'i menyatakan sunnah nèka, orèng akabin nèka. Sunna li taikin, ay muhtajin, sunna li taikin, au ay muhtajin ila wat'in. Kan sanèka, sonnat èkaandi' orèng sè taik, artèna sè ampon membutuhkan kepada persetubuhan, kaangghuy alaksana'aghi akad nikah. Nèka, dhâddhi nèka ada hikmah ibadah. Napa hikmah ibadah dalam pernikahan nèka? Sè ri'-bâri'in haram dhâddhi halal. Hamli ri'-bâri'in ajhelling ka lulu'. Èngghi, haram napa halal? Haram. Nyeddhing. Haram. Èngghi napa èngghi? Kapan marè nikah, hamli ajhelling ka lulu', panèka bi' Allah Ta'ala èbâles dengan ainur rahmah. Pandangan yang kasih sayang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghun ajhelling. Mon nyeddhing, merghem. Nèka. Hamli merghem tanangnga. Lulu' merghem. Tanang ètonton ghi' sadhing mongghâ ka kuwadi, èperghem tanangnga lulu', ghânèka èperghem sanèka. Sambi ajhâlân, èngghi napa èngghi? Ngalocor dhusa kènè'en lèbât ghârighi'en nèka. Coba. Dâri bhârâng haram bisa madâteng ghânjhârân. Ghun merghem tanangnga para rabu sè molja. Ngalocor dhusa kènè' dâri ghârighi'en. Nèka merghem tanang sè ghun aèssè tolang. Mon merghem dhâghing, jhung bânnya'an polè dhusa kènè' sè kalowar. Dhâddhi mon merghemma nyarè sè bânnya'an dhâghing. Nèka hikmah ibadah. Èngghi napa èngghi? Hikmah ibadah. Mon lè'-alè' sè ghi' ta' abinè, jhâ' ngèdingngaghi, pon. La meddhem jhâ' ghi' ta' tèdung. Èngghi, nèka ibadah para rabu sè molja. Orèng lakè' abhâjâng, mon sabellunna akaluwarga, abhâjâng sonnat du raka'at, ollè du raka'at. Mon marè akaluwarga, begitu qabiltu nikaha wa tazwija bil mahril madzkur, abhâjâng du raka'at hamli padâ bân abhâjâng 70 raka'at. Ghâghâ ta' ghâghâ? Rak'atani min muta'ahhil khairun min sab'i rak'atan min ghairi muta'ahhil. Dua raka'at dengan berkeluarga lebih bagus dari 70 raka'at tanpa berkeluarga. Jhâreng atrawih 23 raka'at, bilâ sakè' tengnga kabbhi. Abhâjâng du raka'at mon la andi' kaluwarga, sonnat padâ bân abhâjâng 70 raka'at. Pas terro jhâ' nyaman rèng abinè nèka. Èngghi napa èngghi? Mon orèng lakè' nyarè kasap kaangghuy ngèngonè sè binè' sampè' kalowar pello, andi' akasap. Entar ka toko, entar ka pasar, entar ka sabâ, akasap. Untuk ngèngonè lulu sampè' kalowar pello. Sabbhân-sabbhân sè cap-cap pellona bi' Allah Ta'ala èpadhâddhi malaèkat nyo'onnaghi sapora sampè' arè kiyamat. Luar biasa. Nèka mon aberri' nafakah zahir, mon aberri' nafakah batin sampè' kalowar pello, jhung bânnya'an polè malaèkatta. Dhâddhi, mon ta' dhâggi' kalowar pello, jhâ' ambu. Ngala' saojhângnga. Nèka. Bu? Setuju, Bu? Setuju. Jhâ' rèng entar ka pasar, entar ka sabâ, alandhu', kalowar pello, tojjhuna ngèngonna sè binè'. Pellona dhâddhi malaèkat. Nèka mon aberri'â nafakah zahir. Mon aberri' nafakah batin sampè' kalowar pello, jhung bânnya'an polè malaèkatta. Dhâddhi jhâ' ngangghuy AC, jhâ' ngangghuy kipas. Malè kalowar pello, parkara rè'-marè'na, ta' napa odi'na AC so kipas nèka. Kèng pellona malè nyapcap ghâllu sanèka. Aghili. Malè dhâddhi malaèkat. Lah nèka namanya hikmah ubudiyah, hikmah ibadah dari hasil pernikahan. Ya Allah, maha murah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâri bhârâng haram dhâddhi bhârâng halal, bahkan madâteng ghânjhârân. Èngghi napa èngghi? Luar biasa. Hokom ta' malarat sama sakalè. Sala modâ, mas kabinna cokop ruku' bân sajâdâ. Èngghi napa èngghi? Mon ngècèr, adhu, larang. Larang. Kèsa bâdâ panggilan online lèbât TV. Kèsa satu kali main 80 juta. Adhu. Enjâ' ngènyèr nga' apa kana' èbelli 80 juta sakalè bâ'na. Èngghi napa èngghi? Nèka. Nèka para bu, tapè mon lèbât jhâlân sè dibenarkan bi' syarè'at, sala modâ, madâteng ghânjhârân. Èngghi napa èngghi? Nèka hikmah ibadah. Nomor dua, perkawinan nèka mengandung hikmah ijtimaiyah, hikmah kemasyarakatan. Napa hikmah kemasyarakatan dari akad nikah nèka? Nomor sèttong, tacampona dua keluarga. Èngghi napa èngghi? Bhâlâ jhâu dhâddhi bhâlâ semma'. Orèng laèn pas bisa dhâddhi bhâlâ. Mon Hamli bân Lulu ri'-bâri'na bânnè bhâlâ, pas rèng seppo, pas rèng seppo, pas dhâddhi bhisan, pas dhâddhi bhâlâ. Kaluwargana kabbhi dhâddhi bhâlâ. Hikmah ijtimaiyah. Hikmah kemasyarakatan sè tadâ' kabellina. Èngghi napa èngghi? Tapè mon ta' lèbât akad nikah, apolong Hamli bân Lulu, bânnè makompol bhâlâ, majhâu bhâlâ. Mala mon è Madhurâ, èkarok-carok dhi-kadhi. Èngghi napa èngghi? Karena nèka kehormatan paling tinggi. Mon lèbât akad nikah, hikmah ijtimaiyah, madâteng bhâlâ, madâteng napa nèka pas akor kabbhi. Pas akor, sè bânnè bhâlâ pas dhâddhi bhâlâ, sè bhâlâ jhâu pas dhâddhi bhâlâ semma', sè bhâlâ semma' pas sajân semma'. Èngghi napa èngghi? Sèttong. Nomor dua, hikmah ijtimaiyah nèka bisa tertib silsilana ana' enga' ghellâ' ka'dissa'. Tèmon andi' ana' pas bin Hamli, bin, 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 ka attas ètemmo silsilana ana' poto nèka. Ta' pegghâ'. Èngghi napa èngghi? Nèka hikmah ijtimaiyah namanya. Nomor tello', akad nikah nèka mengandung hikmah iktisadiyah, hikmah dari segi ekonomi. Napa? Rajhekkèna orèng nèka mon akabin ètambâi bi' Allah Ta'ala. Sabâb sombher sèttong mangkèn dhâddhi sombher duwâ'. "In yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlih." Mon bâdâ orèng jârèya fakir, jhâ' ter-kobâter, akabin, pabhâghus carana, Allah Ta'ala bhâkal masogi kalabân paparèngnga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' kobâter. Mon kadhibi' kantha ta' cokop, èkabâlânjhâ, mon kaduwâ pas cokop. Napa? Hikmah iktisadiyah, Hikmah ekonomi dhâri bâdâna pernikahan. Nomer empa', pernikahan nèka mengandung hikmah siasiyah, mengandung hikmah politik. Napa, para rabu sè molja? Perpindahan kekuasaan secara tanpa peperangan. Èngghi napa èngghi? Mon bâri'-bâri'na Lulu nèka kakobâsa'anna rèng seppona. Lulu nèka tanggung jawab rèng seppo lakè'na. Marè qabiltu nikahaha, pindah kekuasaan ini. Lulu mulai qabiltu nikaha Hamli, dhâddhi kekuasaannya Hamli. Pindah kekuasaan tanpa peperangan. Tanpa pertumpahan darah. Maghi bâdâ pertumpahan darah palèng sakonè' sanèka, lè. Bâdâ pertumpahan darah palèng sakonè' sanèka. Èngghi napa èngghi? Tanpa peperangan, pindah kekuasaan. Nèka para molja. Ya, karena mon mantan anyar nèka, anu, dhâng-kadhâng, dhâbuna Kè Hifni lambâ' rahmatullah alaih bhender. Mana biya, kadhâng kasokan sareng Kè Mat Thayyib, sampè', anu, kèyaè mon kasokan. Rèng, mon mantan anyar, ya. A'thaituha nisfan, ra'aituha tabki. Sa'altuha lima tabki, bakaitu 'alal baqi. Kowa. Nèka. A'thaituha nisfan, engko' aberri' ka tang binè saparo. Ra'aituha tabki, èjhelling bi' engko' nangès. Sa'altuha lima tabki, engko' atanya arapa mè' nangès, Lè'? Bakaitu 'alal baqi, nangèsè karèna mè' ta' èpatottok sakalè, kowa. Iku mantan anyar sè. Encan sè lakè' nangès sanggu kèng dâ' remma. Aduh, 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 aduh. Ternyata bakaitu 'alal baqi, nangèsè karèna. Nèka para bu sè molja. Dâ' nèng mantan anyar, mon mantan laju. Aduh. Mantan laju. Jhâ' tolang la nyong-ronyong kabbhi. Iyâ. Mangka temmowan bân Ki Muzammil kaulâ ghi' kellar majâr otang, Ki. Ta' kellar. Ta' kellar majâr otang. Adâ' mon ètagi. Yâ, mon ètagi, soro nèng-nanèng dhibi' ghânèka, cah. Iyâ, marèna mon la 68 taon enga' kaulâ nèka, èlèng-tampèlèng la ta' ghellem alabân sama sakalè. Jhâ' kodhu èduli, ètampèlèng ta' alabân nèka, para bu. Iyâ, mon enga' Hamli jhâ' tampèlèng nèka. Nèka pandangan hidup nèka Hamli nèka. Kor mandeng odi' nèka sè bâgâjâ. Èngghi napa èngghi? Karena mantan, nah, di sinilah hikmah pernikahan itu. Ada hikmah ubudiyah, ada hikmah ijtimaiyah, ada hikmah iktisadiyah, ada hikmah siasiyah, perpindahan kekuasaan tanpa pertumpahan darah. Pas ngallè tanggung jawab, mangkèn tanggung jawab membimbing, membina. Mèla Hamli andi' tanggung jawab, "Qu anfusakum wa ahlikum naro." Jaga dirimu dan keluargamu dari siksa api neraka. Mon ri'-bâri'na paca'an eppa'an. Naraka bân sowarghâna Lu'lu'na paca'an eppa'an. Tapè begitu qabiltu nikah, naraka bân sowarghâna Lu'lu'na paca'an Hamli. "Qu anfusakum wa ahlikum naro." Jaga dirimu dan keluargamu dari siksa api neraka. Sebagai kepala rumah tangga, sebagai imam, sebagai pemimpin, harus punya tanggung jawab. Nèka. Neng kètab Qami'ut Tughyan ala Manzumati Syu'bil Iman èsebbhuttaghi, para rabu sè molja. Orèng lakè' andi' kawâjibhân nyoro ka sè binè' mon ta' abhâjâng kaangghuy abhâjâng. Sakalèyan, du kalè, tello kalè, ollè. Tapè ta' ollè ètokol. Karna ghânèka tanggung jawab sè binè' dhibi' ka Allah, cokop èsoro. Khilafan lil Imamil Barizi. Kecuali bhidhâ pamangghi Imam Al-Barizi menyatakan, mon ta' endâ' abhâjâng sè binè' ollè ètokol kalabân tokolan sè ta' anyakè'è. Ngala'aghi lèntè ompamana èsèbet bettessa, ta' anapa, ètampèlèng ta' ollè. Nèka. Dhâddhi, mon huququllah, hak-hak Allah èlanggar bi' sè binè', sè lakè' kodhu mabeccè'. Tapè, ca'èpon jumhur ulama ta' ollè maksa, cokop èpaènga'. Khilafan lil Imamil Barizi, berbeda pendapat Imam Al-Barizi. Imam Al-Barizi menyatakan ollè ètokol mon hal. Tapè mon ha'na abâ'na sè èlanggar bi' sè binè', non ghellâ' no, èajhâk apolong tèdung ta' endâ', padahal abâ'na sehat, ta' parappa'na alangan, èajhâk apolong tèdung ta' endâ'. Ollè ètokol bi' sè lakè' kalabân tokolan, nèka ittifaq ulama, kalabân tokolan sè ta' anyakè'è. Nè, jârèya macara nokol, cek-ghâlicek sè nèka para bu sè molja, cek-ghâlicek sampè' endâ'. Nèka, mon menyangkut hak abâ'na, nèka, nèka, "Wa asyiruhunna bil ma'ruf." Pergauli istrimu itu dengan cara yang ma'ruf, yang baik menurut syariat dan menurut tata krama, adat kebiasaan. Pergauli dengan baik. Kenapa? Orèng binè' nèka èkaghâbây dâri tolang roso'. Aslina tolang roso' nèka bilu'. Èngghi napa kan bilu'? Mon tolang bilu' nèka èpaksa seketika dhâddhi loros, potong. Potongnga adalah perceraian. Nèka lè. Dhâddhi mon tolang bilu', tolang roso' bilu' èpaksa, ètekket seketika malè dhâddhi loros, potong. Potongnga perceraian. Oleh karena itu, "Fastausu fin nisa'i khairan." Minta-minta wasiat ilmu urusan rèng binè', urusan rèng binè' kalabân bhâghus. Napa? Karena orèng binè' nèka èkaghâbây dâri tolang roso' sè bilu'. Dhâddhi, dâ' remma tolang roso' sè bilu' sè bisa dhâddhi loros tanpa mapotong tolang roso' nèka? Dâ' remma los-ellos. Soso. Los-ellos pakapa. Anèka lè. Los-ellos, los-ellos. Lè mon la nga-satengnga mella' meddhem ka'rowa, ta' napa. Anèka lè. Nga-satengnga mella' meddhem. Nèka wa asyirun bil ma'ruf. Pergauli istrimu dengan baik. Nah, ini semua ada tujuan syariat, ada tujuan agama bagi kepentingan perkembangan umat manusia. Dan ini merupakan tanggung jawab Nahdlatul Ulama sebagai organisasi terbesar di tengah-tengah umat, sebagai pelanjut dari perjuangan ulama, pelanjut dari perjuangan Wali Songo, pelanjut perjuangan para mazhab, pelanjut perjuangan para sahabat, pelanjut perjuangan Gusti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, torè para bu sè molja, dhâddhi kalabân bârâna pangajiân mantan anyar, enga' mangkèn nèka pengurus NU ghi' anyar, nah, pasampak nèka, odi' dâ' bingkèng nèka. Èngghi napa èngghi? Insyaallah, kalau NU ini hidup dengan baik, tatanan kemasyarakatan juga akan baik. Insyaallah, insyaallah. Kenapa? Karena NU nèka tidak ada lain tujuannya, menjaga kepentingan syariat tanpa kekerasan, tanpa napa? Tanpa kekerasan, tanpa demo-demoan, tapi membina masyarakat dengan cara yang baik. Para bu sè padâ molja, rassana sapanèka dâri bhâdhân kaulâ, karena mon mantan terros sè lanjhângnga malem nèka. Tapè mon sè kaonjhângan ka mantan terros sakejjhâ' èngghi napa èngghi? Nah, mala dhâbuna Allah neng Al-Qur'an, "Fa idza ta'imtum fantashiru wa la musta'nisina li hadits." Mon marè dhâ'ârin, mon kaonjhângan ka mantan, mon marè dhâ'ârin, "Fa idza ta'imtum fantashiru." Mon marè dhâ'ârin, dhuli molè. "Wa la musta'nisina li hadits," jhâ' neng-masenneng acaca. Apa? Encan mantanna, "Iyâ, bâ'na acaca kabbhi bâdâ. Engko' rè tos-antosan molè ghellâ'," èko encan mantan. Dhâddhi mon marè dhâ'ârin, mesthèna dhuli molè, sè nèka ghellâ'. Kaangghuy aberri' kasempadhân ka mantan anyar. Parkara mantan laju tasetrum, èngghi ta' napa para bu sè molja. Parkara tasetrum. Sapanèka, korang langkong bhunten kaulâ nyo'on sapora, terutama Hadratil Mukarram Kiai Haji Nawawi Abdul Muin, manabi pamator sè cangkolang, sambi jhâ'-ghâjhâ', kèng ma'lè semangat ngodi Nahdlatul Ulama dâ' budina nèka. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.